Lebih pelantikan. Tes satu. Tes satu dua. Jadi amanami inanami manggido tikis tatok kinate. Ala di parminggot tahun di patupa do pelantikan seksi-seksi. Seksi na adong di Huriatta. Jadi adong mah 10 sada seksi nanaing silantikon. Jadi patorang sautik asa unang gabe bingung hita non tiki pelantikan. Anon tiki hujahawan hami ma SK. Contoh ujahawan nami ma SK seksi sekolah minggu maju madison tujulu ketua sekretaris bendahara. Jadi di sonma perjonjong nasi. Asing ni jonjong ma diinganan nabi. Songoni musek pengurus seksi remaja maju matuluhala ketua sekretaris bendahara asingna ni jonjong ma diinganan na saat ma tu di dewan diakoni anon parpudi maju matuluhala ngalengkap hita sude nanang dilantik sian seksi sekolah minggu nggak dong? Sian seksi sekolah minggu. Adong ligijang seksi sekolah minggu. Seksi remaja nggak dong? Seksi remaja. Sudah. Hah? Kenapa? Bendahara nggak ada maksudnya. Oh ya udah yang ada saja ya. Intinya 3 orang maju, ketua, sekretaris, bendahara. Kalau nggak ada bendaharanya diganti wakil ketua pun nggak apa-apa, maju 3 orang. Ya. Nah poso bulung sudah ada. Nah poso bulung. Nah poso bulung sudah. Jadi marsuarat tuh. Na poso bulung jadi ngalengkap be maksud nami songono nama nami amanginang jadi asa taberek ma parundulat tasa unang lelengan non unangan non misalnya di Parapuaron sada di son ketua bendahara isan sekretaris gijang dang pas artinya asa jonok do ate jadi asa jonok do undulan pengurus gampang maju tujulu. Jadi songoni ma naboy patorak kami tiki pelantikan asa denggan ma mardalan jadi sahali lantik do sude seksi na adong di Huriatta mau lihat
Jadi amanami inanami dohot remaja na Poso Bulung sekolah minggu tu ketua seksi asa masuk majo hita tu konsistori, ketua seksi adong 10 sada seksi maju masuk mahita tu konsistori jo asa dong koordinasi masuk ke konsistori.
Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu amang inang remaja na Posobulung nama dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta marsada-sada. Selamat hari Minggu ma dihamu amang inang parhadado nami. Hurian itu hatta na hinaholongan. Namar pungu dohita muse sadarion di minggu kuasi modo geneti. Namar lapatan songon poso-poso nai baru tubuh. Sada Petrus 2 ayat 2. Songon poso-poso nai baru tubuh. Uasan mahamu di susu natama. Naso marlaok asalam magodang hamu. Horhonon ni bahen haluaun. Laos tapadomu tu ibadah pelantikan parhobas ni pengurus seksi periode 2022 sahatu 2024. Hupuji hami maho ale Tuhan debata silehon haluaun salilingi lelengna dihami. Beta mahita halak na persea olo pau bahon diri di bagasan Yesus Kristus nanunga mangalehon hamonangan tuhita marhite hamonangan na pataluhon hamatean. Tarida mai sian hadiriota songon poso-poso nai baru tubuh nawasan disusu natama nawasan tuhatana nang pangajaranna marsangap maibana na mangalehon hamonangan dihita. Tapuji maibana maredde mahita syabukede nomor 23 ayat sada sahatu tolu. Yesus hami rodison asa masih hanguluan. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusu na denggan na somangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogo otai, olopon hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Haleluya.
tangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuha sangapon, say parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporsiaon nature, asa toktong makirim dihaheheon, doho dihasangapon sogot silehonomu tuaka na porsea diho. Amen. Maredehita sia buku de nomor 325 ayat 1 doho 2 hamu saluhut harajaon. Ni debata di mingguta sadarion, imasian patik palimahon, rodi pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martua ho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehova debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Songonima patik ni debata tuhita, atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon no barto patikmi. Maredehita sia buku nomor 324 ayat 1 doho 2 O Yesus Tuhake.
Sato poti madosata tu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala mga gukko dosa nami. Masay jot huar sahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho siyan nasa rohanami, doho nasa ate-ate nami, doho nasa todi nami, doho nasa gugo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tua sini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si Pangulu hami, dohot ala ni goarmu nabadiai, ale Tuhan, saya si maroham di hami nadangolon. Amin. Tangihon jala-jalo mabaga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu, hamu akkana loja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tuhamu, guruhon hamu ma sian au. Aina labok doau jalana serep marroha, asa dapotan hasonangat todimuna. Ay labok do augakku, jalane yang dodo dohot nahu paporsaton. Hasangapun mari debatana digijang. Tabige ede pujian sian kur Debora diuduti merequire.
Maredehita sia buku de nomor 750 ayat sada dohot tolu Jehovah pangurupi. Hatani debatana gabe epistelta di minggu sadarion tara surat di pesalmen biddu tolu puluh pitu mamukasian ayat 24 saha 40 tajahama margati soring. Haposi ma Jehovah jala payutihut dalan nai jadi pati bulon nama ho tumean tanoi ida ommu ma hasi siap niaka parjahat. Jadi mamolus iba HP dang disibe polado hulului ibana HP dang jupang. Alai sai siap dosogot akka pangalau si sudena pinopar niaka perjahat pe siap do. Ditupak jala di palua Jehovah do nasida di palua do nasida sian akka para jahati jala ditupahi nasida ai marhaposan tuibana do nasida ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Tabige de pujian sian kor punguan ina diuduti kor agape.
Maredehita sia bukuede nomor 391 ayat 4 dohot 5 nadenggan situtu. Taha tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon nidongata saha porseaon disadok portibion rapma hitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama perguna satu dosa tok palai au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai minana tinubuan isi Maria naga begabean siaton di perbadia andorang sohabubuhan iyo tuhata na tumaon na bernit di panguhuman na silatus nama di tarpajol ribana di hauk narsila na tua tubanua toru namu la mangulu di hari petuluh nama naik tu surga di sini au prosea di tondi parbadia Turia tama doho ya taina mandok doho ya muluna sora sudah amin. Tabege de pujian kur muan ama.
tatangihon ma tikting ni huriata. Huria na hinaholongan di bagasan guar ni Tuata Yesus Kristus, saunari tatangihon matikting ni huriata di bagasan mingguon, Imat Minggu 24 April 2022. Na parjolo, goar ni minggu ta sadarion ima di goari minggu kuasi modo goniti, songon poso-poso naib baru tubuh. Tersurat di Sada Petrus 2:2 rodi ayat 3 dohok topik hamubaon di bagasan Yesus. 2. Jadwal parhobas. Namar hobas di parmingguan manogot dohok botari ima pendeta Erwin Marpau, pendeta HKBP Binong Permai. Bibel Pro Asni Samsia Sibarani marhobas di parmingguan Arian pukul sia wib dohot pukul 10.30 di HKBP Pasar Kemis. Patuluhon, pelantikan pengurus seksi HKBP Bonang Indah. Di hari Minggu sadarion dung sipul jamita di parmingguan pukul 10 wib di Patupa Huriata do pelantikan pengurus seksi periode 2022-2024 HKBP Bonang Indah. 4. Hasil lomba cerdas cermat Ulaun PPD Distrik 21 Banten. Di hari Selasa tanggal 10 April 2022 nang salpu nunga di Patupa Ulaun PPD Distrik 21 Banten. Mauliate Maji Jahoba de Batata HKBP Resort Bonang Indah mendapot juara 2 di Ulaun Cerdas Cermat Alkitab CCA Anggiat Ma HKBP Resort Bonang Indah Boi Gabe Pasu-Pasu di Huriana. Palimahon, Ulaun PPD Distrik 21 Banten. Di hari Selasa tanggal 26 April 2022 masuk pukul 10.00 wib sahat tunasipul meringanan di HKBP Bonang Indah di Patupama Ulaun PPD Distrik 21 Banten. Ulauni ima permingguan nasomal latihan margurede sosialisasi wisata rohani dohot sosialisasi lomba senam. Paunopon, pertandingan week di hari Rabu tanggal 27 April 2022 masuk pukul 20 wib di Patupa Huriata ma pertandingan week judia di bagas ni keluarga amang situa RH Aritonga SH inang boru Aritonang nama ringanan di Perumahan Dasana Indah, Blok RKSK Tolu, nomor 12 Bonang. Wik Bethlehem di bagas ni keluarga SH Lubat Tubing, inang CS calon situa DJ Buru Raja Guguk, nama ringanan di Perumahan Teratai Gria Asri, Besada nomor 2 RT 015 RW 004 Legok Tangerang. Wik Prata di bagas ni keluarga Niamata Situa TM Pasaribu SE Inang Boru Huta Barat, nama ringanan di Perumahan Medang Lestari Blok B Tolu FSIA RT 005012 Tangerang. Di Pangido tusude ruas ni Huriata terlumobi da adong di Wik Nabe asa Riyama Maddohoti Partangyangan. Pitu. Permingguan Persekutuan Pemuda Naposebulung Distrik 21 Banten, Manang PPND. Di hari Sabtu tanggal 30 April 2022 masuk pukul 10 wib meringanan di HKBP Kutajaya di Patupama Permingguan Persekutuan Pemuda Naposebulung Distrik PPND 21 Banten. Nah di Patupa secara semi virtual. Walu Pakobasion Permingguan di hari Minggu tanggal 1 Mei 2022 nanengro di Patupa Huriata do Pakobasion Permingguan Ima A. Permingguan sekolah minggu masuk pukul 2 wib
naing mardalam ma songon nasomal di patupa di gereja. B. Permingguan pra remaja di padomu di permingguan kesehatan keluarga. C. Permingguan kesehatan keluarga. Sinosokon tusude pra remaja dokot napo sebulung asa marminggu dokot hudul rap dokot natorasna hobar tu jadwal permingguan week na ditotopon ni huriatta. Di permingguan non na marhobas papungu pilihan dokot haret tahun ima keluarga sian ruas. Sada permingguan pertama pukul 6 wib ima week Judea. 2 permingguan paduakon pukul 10 wib ima week Prata. 3 permingguan patulukon pukul 10 pitu week Jerusalem. Di permingguan ini tapasaka mapilian keluargata marhite amplop parulupulupon nanaung di pinaradi ni huriatta songon tadda las nirokatta di pangaramotion ni dibata di bagasan keluargata. Pilihan parulupulupon keluargaon laho manupahi tuha perluan diakoni sosial ni huriatta. Tapasaka mapilian ni di bagasan las niroka. Turuas ni huriatta na subui madohoti permenggion di gereja asa marminggu secara live streaming na dipatupa permingguan pukul 10 di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Sia pilihan parhepengon dohot torop ni ruas naro di permingguan nong salpu boima tajaka di file naung dipasahat huria marhite WA group WA keluarga manang WA pribadi. 10. Selamat ulang tahun. Perhalado rap dokot ruas ni huriatta pasahaton. Selamat panjang umur. Gok las ni roka ma tusude ruas ni huriatta na marulang tahun hatu tubuh. Dokot marulang tahun hot ripe sian tanggal 10 lalu saha tanggal 24 April 2022. Hatan itu hatta si peopota imana tersurat di Yohanes 14 ayat 16. Jala pangido opkuma tu amai asa dilehon tu kamu sada pangodian na asing asa imad dongani hamu saliling liling na. Aka guar na marulang tahun hatu tubuh dokot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file nanaung dipasakat huriatta marite WA group WA keluarga manang pribadi. Songoni matiting di huriatta di bagasa minggon di batama nama masu-masu hita. Maredehita sia bukuede nomor 667 ayat sada doho 2 molohodo hui huton. Sai hora
dame ni di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata ngamarlas ni roha di minggu Quasimodogeniti di hari Sadario 24 April hata di bata nagabi ujahan di parjupangata dohot tuhata terlumubi mai lausta padumu tapa obuk imatu pelantikan ni pengurus seksi ni Huriana HKBP Bonang Indah tahun periode 2022 sahatu tahun 2024. Tajak koma hatani di bata imana tersurat di ulau ni apostel bidu sia memuka mesan ayat sada sahatu ayat onom sonoma didok disi tapai uti hukma di bagasan rohata ganup sonoma hatana hamumu bani si Saulus alai saya tong dope dio dapon si Saulus asup-asup dohop pamunuon dopak sisian ni Tuhani ditopot ma situani malimi mangido surat madapoton akka perguruan na di huta Damaskus asa ihotanna jala buanonna tu Jerusalem bawa nang buru-buru pe na sana jupaksa akka na manghuton ugamai alai uju di tongadalan ibana madonokon huta Damaskus topuma sumilam sordang sergijang humaliang ibana jadi tinggang maibana tutano dungi di BG maswara nama doktu ibana Saul Saul buasa lilem mau ala di dokma ise doho Tuhan jadi di dok ibana Yesus doau nanileami susamaho manadahi tura-tura akahitir jalak tarhalomong ibana madok dia mabahenokku Tuhan dipangidoroham hatani Tuhani tu ibana ehe maho bongoti ma hutai disima pabuaon tuho si bahenommu ima sahat ni turupuki horas madihita saluhutna. Selamat datang madi hita ka amanginang tumacay ribur hita roh di tonga-tonga ni bagas joroon di minggu Quasimodogeniti digijang pe sude marisi sahat roh di kiri kanan doho atas muka belakang tentu sadata-data doon di tonga-tonga ni huriat HKBP Bonang Indah na suarang benuaing dito nga nibagas marminggu pe alana tape songoni sadang dui 24 halak na hurang hipas tonggi kulayanata dang bodo honota solayanata alana tinopan di batalon da sida nagok akka keterbatasan tentu di sido tahu kesehatianon sisa daroha sisa kirimak kita na sida pe ikut taruli do di hatan di bata alania dorang so bagas pinatorang pinaubuk turpukon di hamuaka amanginang totu akka ibadata parsobauta nungabe terbuka di tonga-tonga nya kanata hasiholi at ka amanginang inilah parjulu perdana hita dia kasih hol ni rohatai ngatuk sabas nakipakilalata teh ngabuhita markur secara onsite ya anggo katikina nang rora danga pola sapi 5 teh jadi no diatur dewan marturia seksi musik mai tua katikina mangihut boloon boy maju tutu hita pungan Debora naki nga dibuka na sida parjulo tu agape pungan ina Kamis
punguan ama dohot merequire ade. Jadi sangat luar biasa di. Memang ido haga bipi marhitiaka kuri las ima marronggoman marroan rotu bagas joroi. Jadi tu akatikina mangihut totu di ibadah pagi pe iku melayani do hamwaka amanginang ade. Totu uduk mahitat anon tu aka aturan do jadwal na pinatupani Dewan Marturia seksi musik. Ngaraho memang nasida bahwa ibadah pagi juga kita harus melayani, ya mungkin sekali sebulan kita harus hadir di setiap kebaktian ini. Nah tapi saya jam 10 do bagian yakka punguan ina, punguan ama, saya hiraido alai mari kita biar mereka juga terberkati dengan pelayanan kita melalui akan nyanyian rohani ini. Di mana perjuangan peruahon, mohon maaf akka amanginang mulu penakin adong sauti kesalahan teknis. Siani kami bersiajar mai bahasa diri nang kita doakan kota tim multimedia, ternyata saya mempunyai catatan berarti tidak berjalan cek dan recheck, copy paste masuk. Jadi kemungkinan besar ini bahwa finalisasi daripada pencetakan Majodinok tidak berjalan. Mulu berdalap perah satu ngadalan dan dipacocok apakah ini nomor sesuai dengan isinya, apakah ini nomor sesuai dengan judulnya, di sini nak persilap mi. Nah, bulu taberengi 5 walu terbalik-balik 5 walu 5 tolu 5 walu. Nah tersurah asing, nah tertampil asing ujungnya gabe soalnya mana kinau tunggu jauh-jauh hamu arede ibu tu hamu menyambung ede nah tabi dengan tersurat. Jadi disimak tuak katik kita mengikut ini juga harus diperhatikan dengan seksama oleh Dewan Marturia ala dibawa oleh Marturia dan Nuaeng multimedia supaya jemaat juga nyaman asa unak tutu adong akad ketidaknyamanan dia kapar sobaun. Jadi mohon maaf melunakin adong akad hahurangan tentu cek dan dicek kurang diperhatikan termasuk maudisi. Jadi tentu akan nak kota pe melunaki panas dingin digijangi saya songon nama si babere kalahi abe masih babere kalahi belum tentu dangarong na berubah di sini kan. Jadi ya itulah ayat yang luar biasa ini. Gabe lawan akhir rohaku, anggu jam 10 masih bibir lebih mak. Saya nak boleh dipakai layaron rohaku. Alain rohaku, waktu gabe zaman najulu bihita itu juga membantu. Alai buama hita pada sipon, akapaku basir taing. Mari kita bergandengan tangan saling mengingatkan dan itu bahagian dari pelayanan kita. Alanima hata mau lihat mak bulu tumpe songoni dah honon nai ma tu hamuna ka amanginang horas marihita saluhutna kurian itu hatta nahina holongan di bagasan goarni tuhata Yesus Kristus bohado akka amanginang pakilalamuna nuaeng pajupang do nuai kamu do tuhata suku maju pungan ina demora nakina perjulu maredete boha akaina nami pungan ina Debora. Dihilalah hamudu naik pajupak kamu dohot Tuhani. Amin. Punguan ina kamis pajupang dohamu dihilalah hamu dohot Tuhani. Jangan dong amin nanti. Berarti ragu-ragu udah pajupak karwa. Boha akadong aku pungan ama pajupang dohamu dihilalah hamu nuaeng dohot Tuhani. Oh, kayak kabungan namon. Memang bulu songoni tak bunga namai. Itu tong. Jadi patah jomba dia songdi mamang. Ada honami pajupang tak behara uragu baju ni tiga majo. Jamitai nak kuna mataman ulang nak pola salai. Alai nakin kolak kusuk kun ame do parjodo kalahi. Dibagi kamu nak kita amin entorin ada soni suku do bego amin. Memang tesongi do bunga namo. Merequire. Adi do tay merequire. Manang Merry Christmas. Ayo. Ba pajupang do hamuna? Iya. Songoni nakin agape. Iya kibanugi janggo te apa agape? Dia do agape nakin. Auditor date. Iya, agape masa pengharapan nakin nate lagui. Iya. Mau lihat mak. Paju panggo?
Iya. Orang macam juta. Pak Jupang dong. Semua dia dapat kilala Pak Jupang iben amang jo. Bolong ya lu siya maksima juta kon. Itor ame pe ala nang ajapi kon. Ben amang maju maksima juta. Bolong nakis sude mangameton. Au pe huilala toholi. Ala iben amang jo deskripsina baru pakilan ni amang bolong ngajupang dohot Tuhani. Amang mewakili salut sadok kita terusnya HKBP di Bonangon. Singkap padat meben amang. Patajo penosana kolnya mata menulang. Iya. Baju anaha aido asa terbereng asa terbegi di live streaming teh. Kita beadi sada tiki ama ngodang ngaung bipurtibion adong begionna. Itu tong ai rekam jejak digital itu tidak bisa dihapus. Jadi bereng ondasi dia mah tolu 5 10 tahun neng roon. Abang ulu petong dasi 30 tahun naik. Bae namang mah analana belum sipa masuk tu mic tak begi di live. Ya silakan amang. Nama biar amang, maju terus. Dia dumingnya, HKBP. Bejo, Merta. Ini dok. Silakan amang, silakan. Ya kebetulan off mungkin di-off-kan dari Solmen. Ya. Untuk pagi ini kita udah bertemu dengan Tuhan, senang luar biasa. Bersuka cita kita udah bisa onsite, terutama paduan suara, Iya. terutama juga paduan suara yang ada di gereja kita ini. Kita sudah bertemu Tuhan pada pagi hari ini dan ditambah nanti khotbah dari Amang Pendeta. Bersuka cita kita dalam pagi hari ini. Terima kasih. Iya, martoba maju hita sa gudang-gudang na. Iya, martoba juga mulai digijang di ruang avion. Oke. Moliate mak. Tutu tobat las ni roha mai moliate mak amang simajutak. Jala ido ra bahasa tasudi. Kita bersuka cita. Inilah perdana kita boleh secara onsite di Pamujotai. Itu sukacita yang luar biasa. Sampai saat ini ada gereja yang masih live streaming. Masih ada gereja yang menjaga jarak. Masih ada gereja yang sama sekali tidak dibuka. Aliang gua HKBP totunga dibuka, gereja asing 21 Sadarion masih live streaming, masih pengkhotbahnya dan kamera satu di depan dan petugas. Alaihi tadi bagasa tikon saya nak mata 5 juta, makin kita bersuka cita. Malas niroha do hita aka amanginang anak-anak kami remaja na poso pulung bahwa kita boleh secara langsung memuji nama Tuhan, dan itulah yang kita inginkan selama ini, tidak lagi melalui live streaming atau virtual. Walaupun virtual itu bisa kita terus latihan dan untuk melatih dan mempunyai file-file tertentu itu boleh saja. Alai sukacita las dirohatta di bagasa tikon kaamanginang pabuahon nungga pajupang bahita dohot Tuhani. Asa sudi aka pamujion nakin bermuara doi ima tu Yesus rajani kuria. Moloti imana do HP pamujion ini hawa kaamanginang nunga tutula kita hilala perjupangatai. Ala perjupangani ikut do berdampak, perjupangani ikut do mapakorhon, perjupaani harus membawa pembaharuan. Soal tema ni minggu ta sadario perjumpado Tuhan Yesus makorhon hai baruan, berubah oleh perjumpaan dengan Yesus. Asa jodoh aka amanginang dakta tadda Tuhani di ngoluta. Saya tapangasaho do gogota, tapangasaho do pikirata, lahu mangulang aka ulota. Gabi ujungna, tanga pala tatadda be Tuhani namar mahani ngulutaon di tonga-tonga ni panggulumiton ni nguluta. Jala iduna tamireng di pengalaman do barita na ditrupukon songol si Saulus na mangasupi. Budok ko mangasupi,
bahasa Indonesianya mengancam. Mangasupi dohot mamunu akasisian ni Tuhani. Pola di tobo ibana akasit tuani malim. Ya. Mangido surat madapoton akka perguruan dari Damaskus. Laho mangihoti bonunda tu Jerusalem bawa dohot akka burua. Nasa na jupangna akka na manghuton Tuhan Yesus. Tabereng disi alai tahinaroa do disakabi ibana. Tahinaroa do disakabi si Saulus alai dio tapi Tuhani doi uju di tengah jalan, di persimpangan jalan, di tengah jalan ibana mardonokon huta Damaskus di do ibaga satu topu maro sumilam sordang sian gijang cahaya memancar. Humaliang si Saulus tinggang ma ibana tutano. Dungi di begema suara nama dok Saulus buasa liliam mau satu sira bodope tahilala turpuki alani si pangata do suku-suku rohata nungdok soni di hawa ka amanginang neng merengota di dia do Tuhani moloro aka pangujunan di nguluta di dia do Tuhani moloro aka sosotu hita partinaonan aka sahit pergumulan nata adopi di portipion. Kotu dada Tuhan ni namate ibana di hamuak ka amangina. Dada Tuhan namate ibana alai Tuhan ni namangulu loro di salileng nililengna. Jala idu na tapes tahun yang kita sukacitakan di buha-buha ijuk songoninang di pesta Paskai bahwa dia benar-benar sudah bangkit dari kubur dengan tanda bahwa kubur itu kosong. Nunga hehe ibana jala di situ tabereng dang hasigatan. Dan hasigatan lomo ni rohana dilehod do dirina tu hita humokop pita perdusau di hamu akka amanginang nang akka enak konami remaja na po soburo. Hurian itu hatta tabereng disi nung ditakup si Saulus adong dodo ibana di parhatani do nakin dia mabahenok ku Tuhan dipangido roham. Dia mabahenok ku Tuhan nanaing dipangido roham. Jojot do hita madok tu Tuhani dia ma si bahenokku tuho Tuhan ya dia si bahenommu tuau asa burjuau asa dengganau mangula jojot do hita madak songoni ya dia si bahenommu tuau dak si bahenommu Tuhani si bahenommu do Tuhan tuau aha menommu asa burjuau mangula. Ala si Saulus naung tertakup barani ibana madok, dia masih bahenokku. Ini terbalik dari yang pertama. Sana jujuk tadok rupani aha benom mutuhat tuau asa berjuau. Tetapi Saulus ketika dia ditangkap oleh Tuhan, ido ibana do aha masih bahenokku Tuhan dipangido roham. Aha masih bahenokku Tuhan dipangido roham. Omat tadani hamu bau ni roha lahu meninggalon akka hasomalan akka nasala jala ulu mangulahon lomo ni rohain de bata ubanido didok nakin ubain akka hitri ibana jala tarhalomong madogi. Dia merasa bahwa dia berjumpa dengan Tuhan dan dia meminta apa yang Tuhan inginkan dari hidupnya. Kuma hitri mareman madogi ala memang perjumpaan ini perjumpaan yang sangat-sangat luar biasa yang tidak pernah dia alami. Airoma hatani Tuhani tu ibangi dok hehe maho. Hehe maho bongoti mahutai disima pabuaku ahsibainom. Ima idok Tuhan itu ibana. Hehe maibana borhak matuhutai lapatuduhon dang si Saulus na mangalilei halak Kristeni be ibana alai si huton Yesus maibana si hati dakon ni hahehe ni Kristusi be ibana di tonga-tonga ni ulaon hurian itu hata hitape si huton Yesus naron wain di bagas hatikion nuaing ahama yang sidohonon na di dokma tu bagas hatikion ringkas mahita marsaor dohot Tuhani
Ringkas mahita marsaur dohot Tuhani, mulu husuku nuai kita nuai pribadi lepas pribadi, nang ake keluarga naro di bagasa tikyon. Di bagasan nasa minggon, pajupang dohita dohot Tuhani, marhite aka parsobauta di tonga-tonga ni keluarga. Pajupang dohita nuai di tengah-tengah ni keluarga ta na basa minggu marhiti narapak kita martangi yang doh anggota keluarga taganu. Ini menjadi question mark. Ini menjadi pertanyaan yang sangat harus kita jawab, yang kita harus selami perjumpaan kita dalam satu minggu ini. Apakah kita masih pernah sama-sama di satu meja untuk berdoa bersapaat kepada teman-teman kita, kepada anggota keluarga kita? Itulah pertanda kita satu hati dalam perjumpaan dengan Tuhan. Asa halak na pajupang dohot Tuhan ini dihamua kaamanginang ikot tarida do perbuena. Ikot tarida do perbuena di pernguluot ta si ganupari. Ikomuma masyan najulo sikapna, pangalahona, pakatayonna, penampilanna do akan asa. Ada yang berubah. Iko bodoh ni halak bolonung diberek rupani i aka perjupangan ni dang naujui bibana wah. Dia bukan lagi yang dulu, dia sudah berubah. Alai bolo anggo saya lalap songnido ibana tutu ka amanginang dangadong habubaon totu gabe marisuang do aka perjupangan. Kamu kadongan macegudang do di pandai baru di bari tahun perjumpaan ni sahalak dohok Jesus. Ya. Gabe ima bun haumbau di ngoluna. Tentu tengok do pihak kainan nami parupuan nate. Ima si Maria Magdalena do akka parupuan na asing, mereka kecewa. Mereka sedih, lungur rohana sida. Duk kosojupang na sida bakeni Jesus. Mereka patah hati, juk rohana di tanah maning. Alai dung jupang nasida, dung jupang ni si Maria doho Jesusi, jadi dipakulingi ibana, sumuang mapakilalana, las marohana, las situtu marohana sida, so nakona mata si majuta nakin, nung rapi tanah yang marjamida marhidi akan debuji-buji ate bukan mai dulas niruhata. Ngarai ko kamu nakin, ini yang kami tunggu-tunggu abang pendeta, abang situan kami. Ini kalau yang virtual itu sepertinya kami tidak nyaman. Bahkan secara virtual do akan baik sifatan nama rekamani kami, ulul sipang pasibu, ulul darah tinggi do akan segala macam. Tapi ini yang pas. Inilah sukacita kami. Di sini taberin dia hawa ka amang songo si Maria tung di bangkasa lasniroha di mana pajupang doho Jesus do akarungan nai mami termerlojong ko nasida mandaboton akasisian Tuhan Yesus pabuahon nang hehe Tuhan Yesus si. Pabuah tu akasisiani tu akka amai nakin tetarbereng ma amai turmaullo mado amai nakin amin doh nunga. Memang itu itu ala fakta. Pada saat Yesus juga lah hehe tersongera konya mana kidui. Banyak pertanyaan dan memang sampai saat ini juga kaum laki-laki kaum bapak susah untuk percaya. Itu tanda bukti. Tang bodoh tarupani gabi songo dia. Ala memang itu kenyataan fakta secara partodion. Tung maul situ tuduh kami akka ama bawa persea anggo hamu akka inai terbado. Wah, itu merlojong do. Pabuar tu akka sisiani. Aleng ko sisiani mandok. Baru tu tua teh. Songo dia tikos nunangin dak ponelaho. Sampai saat ini juga begitu karakter itu ada. Alani nang merhota ni hamu akka amanginang. Nami tomarlujung nula si babawon akasisian nasing nang hehe Jesusi jalan ngajupang nasida. Tabereng marupani perubahan na sangat drastis di ngulu ni si Maria do aka perupuan na asingi. Mereka sempat patah hati alai dung jupang dohot Tuhan Yesus lam adong ma perubahan dohot semangat nasida. Lasong ni do si Kleopas do dongan na di hamaka amangin ng tabereng namulak nasida tuhuta Emmaus. Nuk pajupang dohot Jesus luar biasa do nasida lahu memberitahu berita nauli. Perjumpaan mereka dengan Yesus menjadikan mereka bersemangat. Song linang tabereng di buku nabadiai ima namora si
Zakheus. Nuk pajupang do Yesus. Luar biasa di ibana kan? Ijabu mana Tuhan Yesus bahkan ido ibana. Sato ngani artaku lehonok kutu napogos Tuhan. Molo adong na huangatik saya peras si lopit. Si opat lopit pasahatokku bolohku na. Baik kamu jo. Luar biasa do kan? Belum ngapajupang do Tuhan ya be terbuka. Dia memberikan yang luar biasa. Iman nilai-nilai ni perjumpaan doho Yesus kurang dope di buku Nabi dia bolo taberen dia hamwaka amangina hamwaka dongan bohado yahita oban wang nagabe sada renunga dihita nakipata job penera konda kadong aku ama bohado tutu yahita suatu ngadong bihita nama dok di tengah-tengah tahun nasujuk pangibana doho Yesus suatu ngadok kita nama dok dang jupang do Yesus amang padita nami nindahita rupani nunga jupak kita ka amanginang nunga jupak kita so tungadok kita naro di bagas coro madok nang jupang do piaw mang situan nami kolak kamu na pajupang ra dak pajupang do piaw padita nami adong do hita na pajupang ganupari adong do hita na jupang ganup tiki setiap saat adong do hita na pajupang sehari seminggu adong do hita na pajupang sehari sebulan bahkan adong do hita na pajupang sehari setahun. Oke, nang pola buai. Oke. Tak pola behay no ni. Ay sipata dang apala polume malang ni jok di perjupangan ni yang menentukan dampakna. Dia tentu kamangina. Tak polume. Tau ke ho majui. Na rumikot kualitas ni perjupangan ni do. Kualitas ni perjupangan ni do. Sahali-sahali pe asal mapitor maripola. Amin. Sahali asal maripola dang alani lilengna dang alani jok-jokna taingoti ala ba alung do jol manuaeng sa jok pajupang dasida ayang minuto halani hatanna ida sa dok alung na pajupang golahan lanong habutusan oleh na pajupang lela kana berdampak nah itu kenyataan di kenyataan ningulut darong do songoning ya lasong ni dong perjupangat ta doho Tuhani dang soal gudangna alai adong do hasilna di ngulutta ini na gabi suku-suku adong do hasilna isaran rupani bolo pajupang doho Tuhani la burjudo ibana bolo pajupang doho Tuhani lam denggar do pakulingna bolo pajupang doho Tuhani lam labok do songon aek na mamulus do pakulingna baru sikapna betul-betul do berubah anggojo boleh sa pindah kulingan sa sibulisor do alay nung jupang doho Yesus ibana pitor dame adong pakilalaan ikosoni man pajupang doho Tuhan nagtiruat ta bali hawak ka amanginang dang pajupang doho Yesus to kana po sa penunayang doho nami do nuk pajupang doho Yesus pahiad na pe, iko pahubaron na do. Iko langsuman, ang gojo, si patama, say hira na kurang kain pahiad na dibake. Ini juga, ketika jumpa dengan Yesus, gabi sikop, penampilan na, pagkatayon na, unang gabi rupani, tang binoto manang tu naik club, manang tu mall, manang tu gereja benua kita. Ini juga harus memang akka inong, para tatyo kamu akka nakotay. Unang gabi pertutuhan kan na julin waeng ibe penilalarbi odo da bajumda itu da marminggu doang kutu nasing hirana song gala kita ngadok perdelaan deu sonari berkau mah kaya nakotai ini juga ketika kita telah berjumpa dengan Yesus ada perubahan penampilan ada perubahan pakatayon ada perubahan sikap ada perubahan mindset pamikirio. Ini na pajupang doho Yesus. Ya. Hama kadongan perjumpaan doho Yesus lama buan akahal ne baru di tengah-tengah ni nguluta. Jala tabereng manuai songo dia do huriat tahun. Di kenyataan ni perhuriota. Boha nungadong akane baru tabereng nuai pasti doh nota yes. Adong do.
Nang may hay baru di bagasan partodion. Jala idun nang tasakapi mardala dupya kapartikenon di tahun kesehatan ini menjadi pelayanan yang berkualitas kepada semua jemaat. Marhitia dia mai imana kina taguari bahwa kita semua yang hadir di sini Allah sudah berjumpa dengan Yesus. Dia betabereng mana diguar di minggu kuasi modo genition songon poso-poso na baru tubuh na wasa disusu natama. Seperti bayi yang baru lahir yang rindu akan air susu yang murni. Buah rasa pola di patulus kuasi mode gini tion tu poso-poso ne baru tubuh. Ya. Pasti dorok kita nuaeng nang mengalami inuaeng akan baru seorang akan kona. Do tamu ti kini ka amang nang pagodang muda ko dana naung belgon nuaeng. Asamuratu sata kan adong do tempat ni dot dia dot. Coba jo inang amang inang nebe kamu tu doti susu do kan nah, atau bisa sekali-sekali kopi untuk ketahan tubuhnya, mungkin jus atau yang namanya bagaimana dia bisa mengasup gizi. Buha ibu yocok doi ibu duman yocok no iya. Neneng do honok tadi si, coba jo gati noni do racun. Alangon ninumon na do, gabi wame mana? Mate. Namar lapata ba di hawa ka manginang bahwa bayi noni tergantung do itu naturasna. Mau vitamin ke mau racun pasti dia makan. Neneng do honon na tergantung do bayi tuna sekitarna, tergantung do bayi tuna naturasna. Ini yang dohoron na bulok tergantung ibanat songo poso-poso na baru sorang kuasa disun tama ima hatani de bata di tonga-tonga ni pada ninguluta di hamua ka amangina songo nima nang dihita di hamua ka pengurus seksi na nang silanti konon ya nakina kajamitan ni pungon ina Deborah pungon ina Kamis Agape Ama do wik Efrata sudah naik hucatat nakin semua mengarah kepada bagaimana menguatkan menyemangati pengurusan terlebih nakin meri pair nama dok kumulai dari diri sendiri ikonidora kumulai dari diri sendiri walau memang kita lemah walaupun memang kita tidak layak tapi Tuhan akan melayakkan itu berkat makubasi akaseksi taganub jala boyno ni game masa pengharapan tu akatik kina mangihut tahilala saya itu memang tidak pantas untuk menjadi ketua saya tidak pantas menjadi wakilnya saya tidak pantas menjadi sekretarisnya saya tidak pantas menjadi anggota bendahara akasing alai mulamar sigatung dohita di minggu kuasi kemudian gitu Tuhan saya tidak layak pergugun na doho mangula asa nung dilantik ko marhite tol di barbadiai dohono muma ini aku Tuhan, utuslah aku. Dang adong bina pangasahod dirina, dang bina pangasahod nutuhutokna, dang na mangasahod pikiranna. Mulut pangasahod di bereng ma, dang jupak ko Tuhani di pakubasyumi. Alay pangasahod ko roh agogo mu pikiranmu do parbinotoam. Tidak akan. Seksi itu juga tidak akan bertumbuh ketika Anda menangani itu. Kurian itu hatta di sodok kemulat tentu kita akan memulai dari diri sendiri. Ujung nggak anggota IP mangihuk mah. Taberang jo satokit jo kenyataan iseng-iseng dunia nalai banda biasa di ba dang nehena sutradara film iba. Alai sipata saya rajin di mendokumentasi coba ini kayaknya cocok ini karena pelantikan dan ini ya roh yang menuntun asa berengot jo huriata nah memang ini juga menjadi khotbah yang hidup bagi kita walaupun guru-guru sekolah minggu yang menyampaikan itu tapi bereng majo curhat nasida di bona tahun nih ada tapi ge majo sukarela nggak bisa ada kata pecat sana pecat sini nggak ada nggak bisa dikeluarin ya saya nggak tahu itu gimana itunya tapi tolong di manage lagi, dipantau lagi. Banyak guru sekolah minggu yang cuma hadir pada saat acara-acara besar seperti Natal,
atau mungkin pasca. Tapi selanjutnya itu kosong. Kasihan yang selama ini memang benar-benar setia, bekerja tapi tidak dipandang gitu. Kelihatannya semua sama rata. Dia kalau kelihatan di depan orang tua, kita itu rame, 20 orang. Padahal cuma 5 orang. Sukarela, nggak bisa ada kata pecat sana pecat sini, nggak ada, nggak bisa dikeluarin, ya. Saya nggak tahu itu gimana itunya. Tapi tolong di manage lagi, dipantau lagi. Banyak guru sekolah minggu yang cuma hadir pada saat acara-acara besar seperti Natal atau mungkin Paskah. Tapi selanjutnya itu kosong. Kasihan yang selama ini memang benar-benar setia, bekerja tapi tidak dipandang gitu. Kelihatannya semua sama rata. Dia kalau kelihatan di depan orang tua, kita itu rame, 20 orang. Padahal cuma 5 orang. Kota di guru sekolah minggu di Tiki Bonatau nasi dia pas kami menguluhon. Jadi terlalu aku ini kayaknya ada yang menggerakkan saya videokan dan ternyata bahan itu untuk hari ini. Asal yang dohonot tambah saya video di hamaka amanginang bahwa saudari Rebecca tadi mengatakan tidak bisa pecat sini, pecat sana, tapi kita tata kembali. Unangi bereng akka guru sekolah minggu rupanya ke yang nak sekolah minggu kita ini waktu Natal banyak 12 orang, tapi yang kenyataan yang bekerja hanya 5. Ya. Yang lain setia, kita enggak setia. Itu tadi bahasanya. Ya. Asa dohonot tama, hamu akka amanginang nanang silantiko di bagasatikyon. Marilah. Unang gabi tutu gudak kita HP gudang torop berengon. Ada yang mengula. Sia-sia. Tapi setialah kita dengan apa yang sudah kita terima, setialah kita kepada Tuhan bahwa ketika Tuhan memilih kita, tunjukkan kesetiaan untuk melakukan yang terbaik bagi Tuhan. Amin. Dan terbaik itu pada siturus. Mulu tu parhalal tu pada siturus doho mabat terbaik. Salah itu. Manarita doho. Kolan hacip roham tu pada siturusi. Anggo sok kasih yai. Inna. Tu ketua dewa ni. Tahu-tahu lu perjulunai. Alai lu hok sitik kata ana. Tapi mata he, na tua ni tai, wah mabenon. Pide bisa gerejon taktikos. Tapi mai tahu mak ina museng kan? Ya, tapi setialah kepada Tuhan. Apa tugas yang engkau terima, pertanggungjawabkan kepada Tuhan. Amin. Dak tu padita siturus, dak tu situ apa 1000. Tu sekretaris dak tu amat tasilalahi do kaparhalan daw molo tu sido kecewa doho jala idong dohonot tadi bagasan tahun kesehatan kamang merluba mahita mabanak kada denggan tongan ni kuriaw merluba mahita maban akalas ni roha ala tutuhan debata Yesus raja ni huriai dunang berengotna semua seksi akan dilantik doh akka ketua dewan naung merdalan naing 4 tahun ne tua katik kita mengibu. Marilah kita ketika ada perjumpaan dengan Tuhan, kita akan benar-benar merasakan ada hadirat Tuhan, merasakan ada perubahan yang drastis dalam kehidupan kita. Asa mulunjuk panghodo Yesus dan saidos behodot akajol mana asing. Ya. Pokoknya perjumpaan mudoh Yesusi ikumabuan hai baruon. Amin. Perjumpangamu dengan Yesus, gabe song poso-poso na baru tubuh tergantung sukunomu matuhani. Bolu sukunomu pengurusi cocok nih. Alai boy di ketika di suku ko pengurusi, aladang kepentingan na dongon nai teknik gani. Karena ada kepentingan. Alai bolu suku pengurus dorupani Tuhan, baru itu programmu dengan doon. Maka kata-katai bercakap-cakap mahodok Tuhan ini. Kayaknya ini pas ini. Ya. Kayaknya pas yang kita kita tawarkan kepada perhaladu. Nah, unang ala kepentinganmu igol-gol ho, ala belusuk kepentinganmu dikato, nggak bisa juga begitu. Itu namanya bukan perjumpaan yang benar-benar dengan Tuhan.
Katorop do songoni bola ka program rupani. Alahu berti mana programi sudah diarah bagaimana untuk bisa menggolkan ini. Alai molo memang benar-benar dak di mana dia lepas tangan, itu belum perjumpaan dengan Tuhan. Nang di rumah tangga besongi do ka amangina. Ya. Nang do hono ni hatan dia bata tuho aka amanginang kita saluhu na baik sebagai ama, baik sebagai ina, baik sebagai anak juga. Jadikanlah keluargamu itu benar-benar berjumpa dengan Tuhan. Anak-anak juga ketika berjumpa dengan Tuhan, ketika bapamu, mamamu bertanya padamu, jawablah dengan sopan. Jawablah dengan penuh dengan kasih, supaya mamamu itu panjang umurnya, karena kata-katamu itu membawa kesejukan di dalam jawaban-jawaban. Kita penuh songonima akan nakotai pita jari maka amanginang di Cirarap, di Tiki buah-buah ijuk sampai tulu 4-5 hari saya suku dan naki. Memang nak lama juga anak-anak ya. Nah, kita coba jetong ala budaya ni haga bipiru pehita tajari dan naketong bulang manukun ulu pung ulu amang ulu inang. Itu perguru malua pesempat do songni di song. Bulu indok rupani warna Nur Khalija ningon hadir. Perlindungan 5 juta hadir. Indah. Saya nama orang ku bereng kacromon naroha kan. Ngai boto pedita, ngai boto situ nama dukun. Hadir ramang, benar. Hadir Pak Guru ini, ingot nih guru kan, nggak ada masalah. On hadir bicara tentara, negabi tentara na sudia lahonan, ternyata nggak juga. Nah tapi ka tentara no yang tok ka polisi gudang do ka ruas tanah te tatangakum mai. Asa gudang dengan lima tatubi ngan no di Polda rupani. Sudi halas sonot tadi, artinya kita harus menghadirkan perjumpaan yang kreatif di tengah-tengah keluarga kita. Asa berdampak nang akajami tau. Marsaur malo hatani di bata, terus maho majahatan di bata, tangihom mahatani di bata di tengah-tengah pada ngelum. Asa so nang pakilalamu, bolotung robe aka pangujunani, bolotung robe aka sosok di bagas roham nasur masuk akalmu di badalan ni keluargami. Alai mulu marsaur doho pajupang doho Tuhani. Oh ya, mungkin ada caramu Tuhan, kenapa ini bisa terjadi? Terdohorong masongoni. Oh berarti nih Tuhan ada mungkin maksudmu yang terbaik, kenapa ini bisa terjadi dalam rumah tangga saya? Kan Adam. Alai mulu terokor, nama nek Tuhan nanti. Lagi sileju, apa? Berjudi be margurede, pungan masa pini tinggal rupani akana pungan ini besongoni, aga besongoni, habis songoni be Tuhan. Sileju wah, nina museng. Iba sial Tuhan rupani. Tapi mana nasial? Alai pakai Tuhan itu sudah aka amangina. Perdalan ngulu tahun dengan ritme, dengan warna yang berbeda-beda. Tuhan mau menempa kita di dalam proses itu. Alani borhak mahamu aka panitia, aka pengurus seksi, itu aka ulaun. Non, amang sekretaris Nuhuria akan mendesain perjumpaan kita. Ya, itu toh. Asal tahu kamu harus dibuat pembekalan, harus bisa dibina. Ada maksudnya jutak. Bulu subuh dibina, kamu madoki. Akhirnya mukidah bina sahon. Gidang na baju panduk jisbi amang sebarani, na baju panduk sibulis dia main. Nanti, bulu subuh bi ya turun dibina sahon mau ni kan? Hata nape? Kebiso dengka. Alai di pembekalan ma, pembina ama, asa sudi berdampak ate dan bumenote terhatop itu luar biasa gereja todang, tapi kita mulai dari diri sendiri sondokonnya ka perjamitan aki. Sepakat doh kita kamangina? Amin. Martang yang maita. Mulia tema Tuhan di pasa lohanami tuho di bagasat tikyon di minggu kuasi mulu geniti nang pinasahat mutu huriam di sadok hagabipi. Mulia tema Tuhan di hataming pasu-pasu homai di hami ganuk marsada-sada asa kuparbio kami perbuina tonggi di bagasan Kristus Yesus. Ali Tuhan pardinggan bahasa di bagasat tikyon tung Maria Ria dorohanami inaroa karuas ni huriam barhiti akka paduan suara kur nak patubigion edi puji-pujian natung dihasi holina sida di lebih hurang 2 tahun ali Tuhan. Omma tikina, omma obas na Tuhan, huriamon, marulupulok, marlas ni roha pajupang,
dia kasih hol ni rohana selilingo marguredde nagabi jamita na mangulu si patubigon nami disudi aka kebaktian di tonga-tonga ni huriamon pasahatay matuholas ni rohanami tadere Tuhan huriaon nang matoras di hatami dilas ni rohanami marhiti pungua parupuan naung boy Tuhan madapot haju araon di bagasan cerdas cermat Alkitab di persekutuan parupuan distrik 20 Sada Banten dia katiki nasalpui alani ma Tuhan dangolan haju araon ni na naing si berengon nami alai naing masudino ni boino ni hu halungutok kami jala hu hanguluho kami aka hatam nabadiai di buku nabadiai song ni nang akai nakon nami siya mulai sekolah minggu sahatu nama gudang ali Tuhan pasahatay matuho nang aka pertanyaan wik asato dimima na maronggoman aka ruas ni huriam di wik Judea di wik Bethlehem the wik Efrata song ni nang aka persekutuan ni na Posobulung distrik na sepatu paon di tanggal 30 April. Ali Tuhan, Tuhan mau pasahatami. Nang aka kebaktian kategorial semulai sekolah minggu sahatu nama gudang. Asa toktong mahami mga radi talumobi di aka persobaon nami secara keluarga di minggu kesehatan keluarga di minggu naneng roon. Tentu homa Tuhan. Napa cupaho kami asa pacupang keluarga nami dohoto di tonga-tongannya kapar sobaw ni. Dasongon poso-poso ne baru tubuh marsigatung tuho mahami Tuhan songko Jesus na mati jalanong hehe kumoko pame toktong may gabi jamita na mangulu diha ali Tuhan di bagasan tikyon tangga ko kami da karuas ni huriam na tungo di bagasan akapar sahiton na dirawat nang di rumah sakit song yang di tonga-tonga ni bagas na sida talumumi may yanakon ni amang RM Manihuruk inang bursitu morang Maximilian Siaparius Theodore Manihuruk song ni inang nyonya ti si Tohang buru siahaan Opu Jaidan Duli si Homing buru pancaitan nyonya manulang buru marbun amang hamanulang buru turnip Tio buru sinambila anak ni keluarga na manami nabila buru Hobing san huit Bethlehem na dirawat di rumah sakit Murni Asia ali Tuhan doa karuas ni huriapin na subuh dupe hutopot tami alai tangga ko kay matuhan siyan mimbar perjamitano tatap jala apuli pergugoy maka tim dokter doaka na madungani na sida doaka ubat na pinangan na Tuhan paso-paso bay asa sudino ni mangalun aka hahisaron di pardagingon terlumowi partodyon na sida ali Tuhan satok kinay naing kabakiton ni naposoma aka pengurus seksi masa periode pengabdian tahun 2022 1 2024 atong borhak manasida Tuhan makubasiho asa toktong aka percupangan nasidai maupun aka hebaruon terlumobi disudi kehidupan namar huria di huriam HKBP monang indaun paso-paso matuhan na kaya nakol nami sudi na makubasi terlumobi di aka ala-alat musik songoni nang aka pibandu lagu songoni nang tim multimedia na sipata tutuli Tuhan ala keterbatasan dohot aka hakurangan di aka perdalan ni pakubasyoni kutangnya ko kaima Tuhan di aka kerjasama tu aka tiki na mangihut builam denggan builam dasip deolo sihon salihut neing asa denggan so nang hami Tuhan lahu mamuji doho pasang apoko atong hubabor hak matuhan akaruas ni huriamon tu sa minggu tujulanon dia kaulau nasida namaragami pajupang mana sida Tuhan dia kaulau nasida rap dohoto sa minggu 7 lanon mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin tapasahak mapeliata uhuk mahita marede
Holland Parupuan. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan guar itu hata Yesus Kristus nuaing saha mahita tu obas ima pelantikan pengurus seksi ni Huriata HKBP Bonang Indaon periode 2022 sahatu periode 2024 syalani di hawa kadongan sahuria taparadema roha nang pikirata Marede mahita sebuke de nomor 130 ayat sada dohot ayat 2. Hawaka nakinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus di minggu sadarion di minggu kuasi mulu geniti papakito tama pengurus ganub seksi di Huriata HKBP Bonang Indaon periode tahun 2022 sahatu 2024 mardomutusi tabegima jolo surat keputusan ni pimpinan jemaat HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Distrik 20 Sada Bantenon dohot guar ni pengurus seksi nani jahau ni amata sekretaris ni Huria amata situa insinyur H Saragi. Tuhamu amanami inanami dohot enakon nami na poso bulung remaja tiki ujahon hami guar
aka guar-guar na tersurat di SKON maju matujulu tulu halak mewakili seksi Boido ketua sekretaris bendahara dohot na asing tulu halak memaju di sebelah siamun ni lagatanon ima seksi sekolah minggu mau lihat ya. Surat keputusan nomor 025 garis miring SK SSM garis miring D21 R05 H1 garis miring 4 Romawi garis miring 2022 pimpinan Jemaat HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah berkedudukan di Perumahan Dasana Indah Kabupaten Tangerang tentang pengurus seksi periode 2022-2024 HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Distrik 21 Banten tahun 2022 menimbang perlunya membentuk pelayanan pada Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu untuk masa bakti 2022 sampai dengan 2024 di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga halaman 5 pasal 5 ayat 2 poin 2 dan 3 tentang seksi sekolah minggu dan guru sekolah minggu memperhatikan hasil rapat majelis HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah tentang masa bakti pelayanan jemaat di HKBP Bonang Indah memutuskan dan menetapkan pertama mengangkat dan menetapkan pelayan pada seksi sekolah minggu di HKBP Bonang Indah. Kedua, daftar nama-nama pelayan pada seksi sekolah minggu di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah terlampir. Demikian surat keputusan ketetapan ini dikeluarkan dan jika ada kekeliruan akan ditinjau kembali dan diperbaiki seperlunya. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan dengan penuh rasa tanggung jawab. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 24 April 2022, pimpinan Jemaat HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah, Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM ditandatangani. Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah periode tahun 2022 tahun 2024. Seksi Sekolah Minggu Ketua Lasmaida Damayanti Borusi Regar dari WEK Bethlehem. Wakil Ketua Marta Anastasia Boru Pandiangan WEK Eprata. Sekretaris Nadia Yestika Boru Siregar WEK Nasaret. Bendahara Francisca Rani Arta Boru Nenggolan WEK Jerusalem. Anggota Nyonya J Tambunan Donda Boru Senturi WEK Judea. Nyonya T Butar-Butar Sumihar Menarti Boru Sitopul WEK Eprata. Nyonya GL Simamora Teresia Boru Samosir WEK Bethlehem. Guru-guru sekolah minggu 1. Nyonya Esitorus Priska Brigitte Bargot Boru Sitanggang WEK Eprata. Rebecca Adriani Boru Samosir WEK Bethlehem. Septi Patricia Boru Nenggolan WEK Judea. Esterina Pasca Boru Hutagaol WEK Eprata. Esther Natalia Boru Simanjuntak WEK Bethlehem. Melvina Suryani Boru Sigalingging WEK Judea. Nadia Yestika Boru Siregar WEK Nasaret. Yunita Boru Siregar WEK Judea. Francisca Rani Arta Boru Nenggolan WEK Jerusalem. Rini Olanda Maria Boru Sianturi WEK Judea. Eli Martuti Boru Sihotang WEK Jerusalem. Lasmaida Damayanti Boru Siregar WEK Bethlehem. Marta Anastasia Boru Pandiangan WEK Eprata. Jessica Febrianti Boru Sihombing WEK Nasaret. Elia Boru Hutagaol WEK Eprata. Winanda Monika Pilia Boru Sihaan WEK Bethlehem. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 24 April 2022
Pimpinan Jemaat AKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM ditandatangani. Surat keputusan nomor 026/SK SRMJ D21 R05H1/4 Romawi _2022. Pimpinan Jemaat HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah berkedudukan di Perumahan Dasana Indah Kabupaten Tangerang tentang pengurus seksi periode 2022-2024 HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Distrik 21 Banten tahun 2022, menimbang perlunya membentuk pelayan pada Dewan Koinonia Seksi Remaja untuk masa bakti 2022 sampai dengan 2024 di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 tentang amandemen ketiga setelah amandemen ketiga halaman 57 pasal 5 ayat 2.4 tentang seksi remaja, memperhatikan hasil rapat majelis HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah tentang masa bakti pelayanan jemaat di HKBP Bonang Indah, memutuskan dan menetapkan: pertama, mengangkat dan menetapkan pelayan pada seksi remaja di HKBP Bonang Indah. Kedua, daftar nama-nama pelayan pada seksi remaja di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah terlampir. Demikian surat keputusan ketetapan ini dikeluarkan, dan jika ada kekeliruan akan ditinjau kembali dan diperbaiki seperlunya. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan dengan penuh rasa tanggung jawab. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 24 April 2022, pimpinan jemaat HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM ditandatangani. Kami bacakan lampiran dari seksi remaja. Dewan Koinonia Seksi Remaja, Ketua James Yosafat Limbong dari Wek Nasaret, Wakil Ketua Boy Valentino Sihombing Wek Eprata, Sekretaris Agung Borneo Sitorus Wek Nasaret, Bendahara Elsa Maria Boru Marpaung Wek Jerusalem, anggota Rian Besto Saragi Wek Nasaret, Giovanni Anabel Pratama Sitompul Wek Jerusalem, Stefani Joshua Haluaon Marpaung Wek Jerusalem, Haluaon Marpaung. Bidang talenta, Ketua Rian Besto Saragi Wek Nasaret, anggota Darel Maranatha Barimbing Wek Jerusalem, Juan Adriano Marta Simbolon Wek Bethlehem. Bidang rohani, Ketua Giovanni Anabel Pratama Sitompul Wek Jerusalem, anggota Diana Lolita Borunenggolan Wek Jerusalem, Siska Angelina Ritonga Wek Judea, Marsia Dwi Harmada Boru Simanjuntak Wek Jerusalem. Bidang jasmani, Ketua Stefani Joshua Haluaon Marpaung Wek Jerusalem, anggota Hegel Timothy Torang Manurung, Hegel Timothy Torang Manurung Wek Nasaret, Dio Fritz Gerald Naibaho Wek Jerusalem, Raja Wali William I.A. Situmorang Wek Nasaret. Bidang humas, Ketua Novaldo Parsaulian Sihaan Wek Nasaret, anggota Septi Ezra Olivia Simamora Wek Eprata, Hegel Parodi Ritonga Wek Judea. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 24 April 2022, pimpinan Jemaat AKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM ditandatangani.
Menimbang perlunya membentuk pelayan pada Dewan Koinonia Seksi Pemuda untuk masa bakti 2022 sampai dengan 2024 di HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga halaman 60 pasal 5 ayat 2.5 tentang Seksi Pemuda, memperhatikan hasil rapat majelis HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah tentang masa bakti pelayanan jemaat di HKBP Bonang Indah, memutuskan dan menetapkan mengangkat dan menetapkan pelayan pada seksi pemuda di HKBP Bonang Indah. Kedua, daftar nama-nama pelayan pada seksi pemuda di HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah terlampir. Demikian surat keputusan ketetapan ini dikeluarkan, dan jika ada kekeliruan akan ditinjau kembali dan diperbaiki seperlunya. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan dengan penuh rasa tanggung jawab. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 24 April 2022, pimpinan jemaat HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STHMM ditandatangani. Nama-nama pengurus seksi pemuda: Ketua Andrew Hamonangan Pandiangan Wek Eprata, Wakil Ketua Jeffrianto Erik Pakpahan Wek Nasaret, Sekretaris Jeremy Milano HP Marpaung Wek Bethlehem, Bendahara Boyman David Yoseba Sinaga Wek Eprata, Anggota Joshua Tarihoran Wek Judea, Marvel Sihotang Wek Nasaret, Kevin Berry Pandapotan Marbun Wek Judea. Divisi Ibadah Audina Renata Boru Limbong Wek Nasaret, Grace Minar Kristianti Boru Siagian Wek Judea, Evangeline Sialomita Boru Silitonga Wek Eprata. Divisi Kreatif Yunisas Elvina Boru Hutahayan Wek Nasaret, Yolanda Junita Boru Panjaitan Wek Nasaret. Divisi Musik Julio Benedict Gultom Wek Eprata, Juices Roger Siombing Wek Eprata. Divisi Olahraga Christopher Sihaan, Johanna Si Hutagaul Wek Eprata, Samuel Nicholas Panjaitan Wek Nasaret. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 24 April 2022, pimpinan jemaat HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STHMM ditandatangani. Ya, di amang sekretaris asa tu langsung tu seksi nai mate SK nai saya manakina. Oke. Ya, masuk majahon lampiran. Pengurus seksi perempuan. Ya. Itu na pinetini perempuan. Lanjut itu kesehatan nate. Oke, lanjut mamang sekretaris nami. Ketua Nyonya TBP Simanjuntak Marnita Boru Tambunan Wek Eprata. Wakil Ketua Nyonya MDH Hutajulu Resti Boru Ritonga Wek Judea. Sekretaris Nyonya SM Barimbing Nursinta Gokma Uli Boru Sitomorang Wek Jerusalem. Nyonya Situa RH Ritonga SH Hotnida Boru Aritonang Wek Judea. Bendahara Nyonya M Hutapea Kartini Boru Sianturi Wek Judea. Anggota Nyonya SH Tobing CST Deni Jaya Boru Rajagugu Wek Bethlehem. Nyonya TH Gultom Risnawati Boru Simanungkalit Wek Eprata. Koordinator Wek Seksi Perempuan Wek Jerusalem Nyonya RH Pasaribu Sarieto Boru Tampu Bolon. Nyonya RPP Sitompul Rima Donna Boru Sinambela.
Wek Judea, Nyonya HL Manulang Nurhayati boru Silitonga, Nyonya Esitorus Redinse boru Sidabutar. Wek Nasaret, Nyonya HH Manurung Tiurma Romida Ferawati boru Naibaho, Nyonya BC Pakpahan Devi Aprilia boru Sihombing. Wek Bethlehem, Nyonya J Manurung Lasmartua boru Situmeang, Nyonya J Tambunan Nurmian boru Bagariang. Wek Eprata, Nyonya RJ Hutagaul Juliana Nurita boru Sidabalok, Nyonya B Tampu Bolon Tiana boru Sitorus. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 24 April 2022. Nama-nama seksi Bapak. Ketua Ido mulu bahasa aturan nak Ido. Seksi Bapak dok. Iya. Oke, silakan Amang. Dan pas di beda nama sekretaris kuliah teh. Lanjut Amang. Lanjut. nama-nama seksi Bapak ala SKON bahasa Indonesia Ido, dan bahasa pas Batak. Ketua Binur Sinaga Boru Tambunan Wek Eprata. Wakil Ketua Holden Saima Rombang Sijabat Boru Purba Wek Nasaret. Sekretaris Tumpal Burju Parulian Simanjuntak Boru Tambunan Wek Eprata. Bendahara Ronald Ridwan Parulian Sitompul Boru Sinambela Wek Jerusalem. Anggota Merpin Pasaribu Boru Sialoho Wek Jerusalem. Bresman Simanjuntak Boru Nenggolan Wek Judea. Galileo Larsen Simamora Boru Samosir Wek Bethlehem. Koordinator Wek Jerusalem Julifer Silitonga Boru Sianturi. Palti Pak Pahan Boru Parhusip. Dari Wek Judea Busmin Marpaung Boru Sirait. Ramli Simanjuntak Boru Sitanggang. Wek Nasaret Sahata Billy Munte Boru Sianipar. Daniel Sitorus Boru Silalahi. Wek Bethlehem Parutungan Siregar Boru Siaan. Jono Susanto Sinaga Boru Tindaon. Wek Eprata Indra Siaan Boru Sinaga. Joni Mangiring Tua Sinaga Boru Samosir. Pengurus Seksi Pekabaran Injil Dewan Marturia. Ketua Nyonya Esitorus Redinse Boru Sidabutar. Anggota Nyonya Papahan Kasiati Boru Jega. GL Simamora Boru Samosir. Dewan Marturia Seksi Musik. Ketua Rini Boru Sianturi. Anggota semua pemusik dan song leader. Dewan Diakonia Seksi Diakoni Sosial. Ketua Nyonya AB Panjaitan Jojor Boru Tampu Bolon Wek Nasaret. Anggota Manaor Silalahi Boru Lubis Wek Bethlehem. Nyonya SMM Simamora Rosma Tiama Boru Sitomorang Wek Eprata. Dewan Diakoni Seksi Pendidikan. Ketua Nyonya TP Sihombing CST Evaulina Febrianti Boru Gultom Wek Bethlehem. Anggota Nyonya TP Simanjuntak Esterlina Ulibasa Boru Situmeang Wek Jerusalem. Nyonya MC Hombing Bunga Ekat Boru Sinaga Wek Eprata. Seksi Kesehatan Nyonya HJ Sitompul Diamiana Boru Siaan Wek Judea. Anggota
paruntungan Siregar Borusiaan Wek Bethlehem, Nyonya M. Aritonang Juliana Boru Pardede Wek Judea. Dewan Diakonia Seksi Kemasyarakatan, Ketua Maradong Pasaribu Boru Silitonga Wek Nasaret, anggota Palti Pak Pahan Boru Nenggolan Wek Jerusalem. Demikian ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 24 April 2022. Pimpinan Jemaat HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STHMM ditandatangani. Hamuaka amanami inanami para remaja na Posobulung, pengurus seksi periode 2022 sahatu tahun 2024. Nunga jongjong hamu di langgatan ni Huriaon, diadopan ni debata doho di saksihon ruas ni Huria. Namanukum mau tuhamu saluhutna. Nolo do hamu mangula ulau pakubasion parhobas ni seksi hobartu ulau pajo ni Huriai, bai sangap ni goar ni Tuhata Yesus Kristus Raja ni ulu ni Huriai. Molo na olo do hamu dok hamuma. Au pimpinan jemaat Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Distrik 20 Sada Banten. Para hite-hite goar ni Bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di Parbadia. Hubabakit mahamu gabi pengurus seksi periode 2022-2024 di pasu-pasu jadi di pergugui mahamu mangulahon akka ulau pakubasyong muna baik sangap di Jahoba. Amin. Tas pinasahak ma surat keputusan Tuhamuna akka seksi naung di babakit di Bagasatikyo. Ya, Tuhamuna aka amanginang naung dilantik di Bagasatikyo do aka anggota naung dilantik ma naung ronang di Bagasatikyo na lanyak ka ruangan on
Noe ngasa tauduti na madok hata utusan sian hamuna amangina kana konami remaja na poso bulung totu mangadop tu ruas mahita saluhutna menghadap kepada jemaat. Namandok hata upangido hami menamwakili sian horong nina tua-tua pangido hami ma ketua seksi ama. Shalom. Horas madhita saluhutna. Horas. Mau lihat tema parjulo tapasahat tuamat tadi bata ditiki dohot naleheton nunga terpilit ketua dohot sudi anggota seksi-seksi alani sudi saluhutna nang dipilit kita di ketua seksi sudi asamar gugu mahita di bait tuhatta mangulau sudi aha aka program naneng si padarat tonon ni hurian non di huriat ton tuhatta ma nama pargogo hita songoni madang dihamu amanginang ruas nang songoni kana poso bulung remaja saluhutna aka program-programan nona di pesaha ni aka masing-masing ketua seksi asata dukung mai di bagasan lasni roha jalaula taulah ma se lasni roha tawi nang songoni tardumawi madihita ama muladung sidungan nonon naung seksi naung di pilih naking naung ngadong targoar desi asa di jaloma asa nilai nanon aka surat keputusan na tunasida. Jadi mau lihat tema di tuhata mau lihat tema di saluhutna mangido mahami tuhita ruasnya HKBP saluhutna dihami aka seksi naung terpilit asa buat kamu hami di tami yang muna asa bui diulau kami saluhutna di bagasa lasne roha aka program-program naneng sipadalan nota tujulanon mau lihat tema di saluhutna mau lihat tema di tuhata. Amin. Mewakili pengurus na sudut na poso upangido hami mah ketua seksi na poso bulung. Shalom Manginang. Sebelumnya puji syukur atas kehadiran Tuhan Yesus Kristus. Kita kumpul di sini di rumah Tuhan dalam keadaan sehat. Sebelumnya saya mengucapkan terima kasih. Saya mewakili dari semua anggota pengurus baik dari seksi AMA, para puan, Naposo Bulung, remaja, dan juga guru sekolah minggu. Terima kasih, semoga program-program yang akan kami rencanakan akan berjalan dengan lancar dan juga kami juga butuh dukungan, doa dan semangat agar kami juga bisa melayani dengan sukacita dan tentunya tujuan utama kita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan saja. Terima kasih, Amanginang, Shalom, Horas. Ya, di Hamwaka Amanginang naung terlantik di Bagas Satikyo mulai tema di Haloromuna nuaeng hupangidohai mahamu mulak mahamu tinggal munaganuk. Ya, silakan duduk. Hurian itu hata nungatabe kinakinan harapan tangiang sian kepengurusan ni pengurus seksi di tahun periode 2022 satu tahun 2024. Hurian itu hatta tutu dinaung tababakit nasida mardalama akapakoba syota di tonga-tonga ni huriaon laho manguduti aka kepengurusan ni seksi naung leleng tutu ngatung macegurangi alanya ka masa covid betutu terhalang
ala di bagasan keterbukaan sonare nungabu hita mangalaka tuaka pakubasion no bidang bimbingan sa kami di hawak ka amanginang maulihat tema di perjulo pasahat kami tuamang sekretaris ni Huriata naung patumutumuhon AKSK dohot na hobartusi na mangihut ma tuhita amanginang di parjupangat ta dohot Tuhan Yesus di bagasati ke marhiti jamita tutugurang may pongon nagabe boy hita mangatusi saluhutna aka na ni halomohon ni rohani di mata na tapi songona sipatan nakikita agak janggal tabigi dia ka bahasa tutu memang ido dang na adong na hurang disi alai pasbi memang SK adalah bahasa Indonesia sehingga kita akan sewarna akan satu bahasa dengan itu seksi yang ada memang aka amaon terbereng masih agak aneh doh aka amaon nanti ulah tadokon naki seksi bapak sahira seorang pas sama sekretaris dok ade ala somol di Sipariot tau seksi ama berarti dang ama do belau karoate itu alai di perjupangan ni adong akan nabu ta takut na denggana teh itu ama do nasida bapak do nasida atau ngapala songolia ka amang inangate tu akan aku ama tahapadutun motor nama hita akka amaon idung dohon akka amaon akka dong ataon akka anyana kota do akka ini jadi posrohaku dapat ridahom ma hajong jongata nagabe motor penggerak ni huriaton songol ama lahon akirohaku neng majalang na di tonga-tongaon inang nyonya 5 juta buru tabunan alai pas banakin nung margeser tusan kurang gututu ina nagabe hapiakan ni jalang-jalangi ate hidun laki namata sinaga upa sahati itu sudi mahamu marhiti nasida ma songol kepala rumah tangga di tonga-tonga ni akar rumah tangga ama ido denggana asa marhiti ama nang bertanggung jawab ama namar sahala sudah mahita taruli amin ya alani ma posrohaku di hamu ka amanginang atas guarni sudi perhalaru perhubas do akacalo situa ama doho ina posrohanami to akatiki na mangihut gorgaul ni huriat tama aka pembekalanon las di somma hudok dan wimardalan aka pembekalan burudang adong masana jadi ngamakat hamduk Dewan Marturia seksi musik bahwa ini juga akan ada pembekalan secara skop resort di tahun kesehatan maka mari kami dibantu Amanginang ketika ada pembekalan seksi musik baik pemain musiknya baik SL mohon dari setiap week yang bertalenta kita memberikan hati dulu untuk menambahi song leader yang ada karena song leader ini juga suatu ketika harus ada regenerasinya dan suara juga pasti akan berubah di tingkat umur-umur tertentu dan itu harus kita benahi pelan-pelan supaya ada regenerasi dan terjadi nanti pembekalan secara resort maka setiap week pinaumat saya ada 2 halak ta pasaha maguar-guari itu akka situ awik ta akka Amanginang baru penuh pembekalan secara umum tarengotu akka seksi ahli sulauta asa berdampak tutuan non ngajongjok kita batu tu sen akka pembekalani buhita gabe mapakorhon tu akka sudi seksi na adong di huriaton posrohanami atas kerjasama yang baik do akka panuturion di toldi itu hita huriatope lamangerbang ma dia ka ulaon partodion na berkualitas na ginohan nito di parbadia atong kata nito hatama si pasahatot nami tu hita saluhut na sona tersurat di 1 Korintus 5 ayat 50 lidok ope hamu akadong aku na hinakolongan marsikohot jelas sumubau mahamu jalam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halu jomuna di bagasan Tuhani karena itu saudara-saudaraku yang kekasih berdirilah teguh dan jangan goyah dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan jerih payamu tidak sia-sia amin horas madihita saluhutna alani jongjong mahita saluhutna maredde mahita
mahita. Ali debata amanami na di Bandua Kijang. Odo hararuan ni saluhut silol de hondaneng doh nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masih anda nilihom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo megabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asa upar khas yang hami pilihan non pati bulu honara jauh di tengah-tengah ni huriam dohot di Portibion. Buhai marohanai marhite-hite todim. Assalamu tada hami gurang di silol de hom itu hami. Assalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Kijang say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Kijang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siapari, say samado sanami songo panisa nami di duca ni dongan namardusa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, padua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagas sadame, jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana medaho, di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaur homma damena tutodim. Ya, hurian itu hatta aitor amon itor so ber kamu jua ama itu so satu kinai be jong mahita salihuna ngedo iya di hawaka amanginang akan aku nami remaja na Posobulung alarap marminggu duhita yang do aka ruasta na piga-piga di live streaming on tutudo honot tado mauli ate so ngoni nang akka nung akungan ama sabar ma akka amang ditonga-tonga ni akka keterbuka ata marsoba tutu hata daido ikut di bagasan akka keteratura kita tok-tok mahita jo songono nakka situasyon jala ima disomahami jongjong saluhu nakka perhubas dari pakai tu hata gabe alat gabe ula-ula lang makubasi huriana hakaipe monang indaon alanina hupasatai mamolati gudang di pasu-pasu tu hatta ma akapakubasiota sa minggu 7 lanon di bagasan las niroha mahita pajupang dohot tu hatta pasahatai ma selamat hari minggu marihita saluhuna horas ya mulai hati ma